Guys, welcome back to another video. Moi apni khan ke bishi lamba video ani bole para nai to, so sorry for that. Moi aji la video to ini eku alag nai hoile bi moi mokhan la Mangkolemba subdivision tate ahina ase. To etu la views olop dikhai dibo. Jodi apni notun sai ase hoile morom para subscribe kuri dibi. Moi Mangkolemba to moi la birthplace ase aro moi yate janam kurina utha la ase. So eman sundor ase de. Aro bhal para moi views to dikhai dibo. To moi yate para bishi dikhibo aro mountains khan sabole mon jale moi etia dikhibo de. Sai thakibi de. Eman sundor ase de. Wow. Moi to yate janam kurina utha la ase. Bhal para dikhai dibo de. To etu ase mokhan la hometown to. Etu mokhan la colony ase. Views to. Wow. Eman sundor. Etu mountain to tamasa nohoi de. Sobse lamba wala mountain to etu ase. Wow. Etu bosti bosti chutu chutu ase. Tate Mongchen ase. Aru tate Dibuya, Alongkima, ena bishi jaga tu Changbatkong, etu ke Changbatkong range koi. Aru etu niche phale ahile Chapukong. Etu Imnalong laga khan laga kiba ase. To moi utu mountain la tate jabole ase kali porson aro jungle te birabo. Miss nokurina sai thakibi de. Eman lamba jabole de, mountain la bitor te jabole ase. To ena ase. Wah, eman sundor ase de. Etu ase. Etu Mangkolemba koi etu ke, aro etu sub division ekta ase. Etu purana sub division, oldest khan te ahi jabo. Etu Changki, Longnak, etu jaga tu Longnak, etu plain ase. Aro etu soil office koi etu ke. Aro etu bosti ekta dikhi ase na, oh, tate. Etu Imnalong, Minister Imnalong la ghor ase, bosti khan ase etu. Aro etu church tu mokhan laga colony laga church ase. Colony ka hai. Chalo. Etu la views tu saina mon bi aram pai de. Eman sundor ase. Etu ase mountain tu sabi. Etu na upor te, mountain la upor te ena rasta ase de. Aro etu niche te jaile ghar bonchibo, ghar. Sabi, eman sundor ase. Etu Mangkolemba ase. Mangkolemba bi dangor ase de. Colony bishi ase. Oh, taila mountain la niche te bi eman dangor ase. Colony khan bishi. To, ini thing pura biraile apni next day to whole day ghumai thakibole ase. Eman dangor ase. Up down bishi ase. Ena ase. Moi Mangkolemba te ki kuribole ase, moi video te dikhai dibo. Wow. Wah. Sun bi mari ase eman bhal para. Apni khan lagise hoile Mangkolemba te ki ki ase, etu bi dikhai dibo jaina. Hoile bi comment section te koi dibi. Park bi ase, ki ki ase, colony bi sabole mon jaile, ki ki khan, etu khan sob sabole mon jaile ni comment section te koi dibi. Views tu na, mon shanti hoi de. Aro moi kiba ekta dikhai dibo. Etu khan la purana kahani laga kiba ekta mountain ekta ase. Tate ena coffin nishina dikhi ase na, yate he. Etu ki Coffin Mountain koi. Etu coffin nishina ase. Birabole bi eman slope ase. To manu la coffin nishina ena dikhi ase na, etu khan ase. To eneka ase. Aro summer te hala kura la janwar khan bi eman bhal para hala kuri ase. Plain city life te thaka khan, city khan te thaka khan, alag jaga te thaka khan para toh etu khan bishi toh nohuni thakibo, nadikhi thakibo. Views tu sai. Hoilebi Mangkolemba toh sob bhal ase, hoilebi mountain te sob para koila khundi na, etia sob bia hoi ase. Koila khundise, koila khundise. Oh, tate bi sob te koila khunda la jaga ase. Etu para environment tu bishi bia hoina ase. Dzukou Valley nishina ase de, hoilebi ki misa kobo. Dzukou Valley light ase. Ena ase. Wow, wow, wow. Chutu chutu janwar khan hala kura toh. To town laga views toh etu para bi olop bhal para dikhibo. Guys, video khushi paisile comments kuri dibi, aro likes bi thamatham di dibi. Next video tu aro bi bhal bhal ahibole ase, to apni khan sob pura support kuri dibi dei. Bye bye.